Din. Banyak lah siswa ya. SMK tu. Kan, kayak batang tu. Kampanye. Urang banyak kampanye kalau di sini, di kampung. Dari hujan hari, ah. Cuma kalau yang mata bakal. Hah? Kong dah lah. Hah? Acara Galapung ko di hari apo? Di hari apo? Hah? Apo tu? Halo. Bang Sarang. Dari gulai, nak. Barang? Bawah, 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 bawah. 55 sakilo ni, 12 dah. Tambah, ya? Nah, nego lagi ada. Segarnya. Alah. Apo boleh lah? Tu. Sudah. Kacak. Kacak, kacak. Asal. Galapung. Duh, jangan habis hari kan. Bisa bakandaan 5.000. Bisa. Pakai gulai bacak. Sampai apo lah selain nan bacang? Sudah. Alun lah. Mang apo sampai apo lah selain bacang? Kok yang aku ni, yo? Bacang. Memang bacang. Enggak. Enggak. Bawang. Bawang ado ndak? Sekilo setengah kalau lebih, 1,6 aja 2 kilo. Yo, biaso nah. Kalau gulai lauak tu, kalau urang biaso kayak jo apo ni? Tahu tempe ni. Urang belak ni lah. Ya, harum lah. Sarabi. Basah ni. Alah je teh.